Эфиры информацион рауагъд афӕлгӕст Уазийӕ Плиты Георгийӕ. Уӕ изӕр хорз. Национ банчы сӕрдар хыгъд радта президентӕн Уӕрӕсемӕ йӕ кусӕгон балцы фӕстиуджыты тыххӕй. Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Иры иумиаг информацион координацион центр архайын фӕраст азы. Не взонг боксертӕ ирон тырысаимӕ ӕхсӕнадӕмон турнир рамбылдтой дыууӕ сыгъзӕрин майданы. Мӕскуыйы Гаглойты Алан ӕмӕ Сергей Кириенкойы фембӕлды рӕстӕджы ӕрдзырдӕуыд дывӕрсон ӕмгуыстады ахсджиаг фарстытыл. Уыдон нымӕцы 2026-ӕм, 2030-ӕм азты инвестицион программӕ куыд реализаци цӕудзӕн, ууыл дӕр. Хуссар Иры мидӕггагон бонвӕткыл дзургӕйӕ ма дыууӕ фарсы ӕруынаффӕ кодтой бынаты социалон сферӕ фӕхуыздӕр кӕныны мадзӕлттыл. Уымӕй уӕлдай ма Кириенко загъта, кӕй ӕрцӕудзӕн Республикӕ Хуссар Ирыстон расидыныл 35 азы бӕрӕгбойнон мадзӕлттӕм. Уыцы бонты цӕмӕй дыууынӕм сентябры онг Цхинвалы фыццаг хатт ацӕудзӕнис ӕхсӕнадӕмон экономикон форум. Фембӕлды рӕстӕджы куыд загъдӕуыд, уымӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы президент Владимир Путин бахӕс кодта ӕмбӕлон бӕрнон кусджытӕн Гаглойты Алан ӕм цы ахсджиаг фарстытимӕ бахатыд, уыдон аскъуыддзаг кӕнын. Президент Гаглойты Аланимӕ кусӕгон фембӕлды рӕстӕджы Национ банчы сӕрдар Бекъойты Сослан бӕстонӕй ӕрдзырдта йӕ кусӕгон балцы фӕстиуджытыл Уӕрӕсемӕ ӕмӕ йын уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ цӕуыл бантыст баныхас кӕнын, уый фӕдыл. Бӕстондӕрӕй Коцты Заринӕ репортажы. Президент Гаглойты Аланӕн кусӕгон фембӕлд Национ банчы сӕрдар Бекъойты Сосланимӕ. Уый президентӕн хыгъд радта Мӕскуымӕ ӕмӕ Санкт-Петербургмӕ кусӕгон балцы ӕмӕ йын Российы Федерацийы уагъд цы фембӕлдтытӕ ӕрцыдысты, уыдон фӕдыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фембӕлдтытӕ баст уыдысты Хуссар Ирыстоны Национ банчы ӕмӕ ӕндӕр финансон структурӕты ӕхсӕн IT-инфраструктурӕйы фӕдыздӕхӕн ӕмкуыст кӕнын сфидар кӕныны фарстытимӕ. В рамках сокращения нашего технологического отставания банка от российских наших коллег у меня состоялись встречи в Москве и в Петербурге с подразделениями ВТБ. Это IT-холдинг Т1 и входящий в этот холдинг мультикарту. Мӕскуыйы ӕмӕ Санкт-Петербурджы уагъд ӕрцыдысты бадзырдтӕ ВТБ къордты минӕвӕрттимӕ. Уыдон нымӕцы IT-холдинг Т1 ӕмӕ йе скондывӕг компани Мультикарта минӕвӕрттимӕ дӕр. По итогам встречи мы договорились, что в июле месяце специалисты данного холдинга приедут и проведут аудит IT-инфраструктуры в Национальном банке и при необходимости в Акционерном сберегательном банке. Значит, на сегодняшний день возможность функционирования карт связана с процессинговыми центрами. То есть оплата ли нашими картами или российскими картами, снятие с терминалов, значит, фиксация транзакций происходит в процессинговых центрах. Значит, нами Нацбанк обслуживается ЦФТ, компания ЦФТ, новосибирская компания. По инициативе данной компании 2,5 года тому назад было принято решение перейти на другой процессинговый центр. Мы, так как взаимодействуем с ВТБ, у нас есть корреспондентские отношения, выбрали подразделение ВТБ, это мультикарта. Но очень долго проходит процесс, и на это есть и объективные, и субъективные причины. И с этой целью, значит, коллеги из мультикарты, они тоже входят в данный холдинг, приедут в июле для того, чтобы мы ускорили этот процесс. Ныры рӕстӕджы ӕххӕст цӕуы процесс Хуссар Ирыстоны Акционерон ӕфснайӕн банчы Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтӕй йӕ пенси чи иста, уыдон пенситӕ ПСБ-йы картӕмӕ ракӕныны фӕдыл. Фӕнд кӕнынц ӕввахс рӕстӕджы республикӕйы йӕ минӕварад бакӕнын. Ацы хъуыддаг пенсиисджытӕн фадат ратдзӕн Хуссар Ирыстоны ӕддӕмӕ ӕнӕацӕугӕ картӕтимӕ баст фарстытӕ бынаты скъуыддзаг кӕнынӕн. Данный банк у нас уже осуществляет свою деятельность. Мы выдали разрешение на деятельность представительства. В ближайшее время оно начнет функционировать. Пенсионеры Российской Федерации, которые получали свои пенсии в акционерном Сбербанке, они уже порядка 85% переведены на карты ПСБ. Это было принято такое политическое решение руководством Российской Федерации. И, значит, процесс уже подходит к концу, и на новой неделе планируется открытие также представительства. В случае, значит, утраты карты, в случае, значит, порчи карты, значит, пенсионеры могут, не выезжая из республики, их отменять здесь на месте. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд ӕхсӕнадӕмон экономикон форуммӕ бацӕттӕ кӕныны фарсты фӕдыл дӕр, кӕцы Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцӕудзӕн сентябры мӕйы. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ахсджиаг у, цӕмӕй ӕхсӕнадӕмон экономикон форуммӕ бацӕттӕ кӕныны ӕмӕ йӕ ауадзыны Национ банк райса активон хайад. Есть вопросы, которые необходимо вместе обсудить и наметить дальнейший план. Мы наметили пути сотрудничества, значит, мы их пригласили на наш международный экономический форум, который пройдет у нас в сентябре. Есть идея, значит, те секции, которые будут на стороне банка, провести их совместно с, то есть Национальный банк Республики Южная Осетия и ВДРФ проводят, значит, секции по банку. Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы иумиаг информацион координацион центр архайы ныр фараст азы. Ивгъуыд къуыри ацы бон банысан кӕныны охыл ардӕм ӕрцыдис уӕрӕсейаг делегаци. Делегацийыл фембӕлдис ӕмӕ райста бӕстӕйы хицауады сӕрдар Джусойты Константин. Банысан чындӕуыд уагдонады хъомыс йӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕнӕгуырысхойӕ хӕст кӕныны хъуыддаджы. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин йӕхимӕ райста Уӕрӕсейы Федерацийы мидхъуыддӕгты министрады Цӕгат Кавказы федералон зылды сӕйраг управленийы сӕргълӕууӕг Сергей Бачурин ӕмӕ иумиаг информацион-координацион центры директор Василий Шепелевы. Джусойты Константин ӕгас цу загъта уазджытӕн. Республикӕйы президент Гаглойты Алан ӕмӕ йӕхи номӕй уый арфӕ ракодта иумиаг информацион-координацион центры къухдариӕгадӕн ӕмӕ сӕрмагонд скондӕн йӕ сырӕзты боны фӕдыл. Еще раз рад вас поприветствовать. У нас здесь в Южной Осетии столь значимый день, день образования информационно-координационного центра. Да, совместное наше детище, поэтому с очень таким рвением всегда приезжаю туда. Каждый год отмечаем этот праздник. Фараст азы размӕ ӕхсӕнпаддзахадон бадзырды фӕстиуӕгӕн арӕзт ӕрцыд Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы мидхъуыддӕгты органты иумиаг информацион-координацион центр. Ныр рӕстӕджы цыдимӕ ма хонӕм иумиаг центр фадат кӕй радта Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы барадхъахъхъӕнӕг органты ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынад фӕэффективондӕр кӕнынӕн, банысан кодта Джусойты Константин. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, центр активон ӕмархайд кӕны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕппӕт барадхъахъхъӕнӕг органтимӕ. Мах аргъ кӕнӕм, нӕ стратегион партнер нын цы стыр ӕххуыс кӕны, уымӕн, банысан кодта Джусойты Константин. Хотел сказать, конечно, слова благодарности нашим российским коллегам. Без них, конечно, бы у нас это все не получилось. Огромное спасибо руководству МВД, то, что вы уделяете такое внимание нашему ведомству. Джусойты Константин банысан кодта, зӕгъгӕ, НФСИС информацион-координацион центр дарддӕр дӕр ӕмбӕстӕгты кӕй хъахъхъӕндзӕн ӕ барадон архайдтытӕй. Мы надеемся, что наше сотрудничество, оно будет в том же положительном русле. Общий язык ведомства, я думаю, что найдут. И успехов вам в вашей работе. У вас непростая работа. Успехов вам и удачи. Самое главное, благополучия вам, вашим семьям. Уӕрӕсейы Федерацийы мидхъуыддӕгты министрады Цӕгат Кавказы федералон зылды сӕйраг управленийы сӕргълӕууӕг Сергей Бачурин банысан кодта, зӕгъгӕ, информацион-координацион центр бабӕрӕг кодта фыццаг хатт ӕмӕ йӕхӕдӕг федта, уый ӕцӕгӕйдӕр нырыккон центр кӕй у, кӕцыйӕн йӕ бон у йӕ разӕвӕрд ӕппӕт хӕстӕ дӕр скъуыддзаг кӕнын. Первый раз в этом центре. Такого оборудования, ну, не во всех субъектах, крупных субъектах Российской Федерации есть. Наверное, только в ВКЦ МВД России, ну, возможно, где-то там в Питере. Вот. А здесь это современное оборудование, современные все приборы. Это дает возможности использовать для совместной работы по раскрытию преступлений, ну и другим мероприятиям, которые требуют и имеют отношение к этому центру. Сергей Бачурин ма банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕнд кӕнынц ӕмахасты эффективондӕр ӕмӕ уӕрӕхдӕр кӕнын, хуыздӕр ӕмӕ размӕдӕр кӕндзыстӕм ӕппӕт фӕдыздӕхӕнтӕ дӕр, банысан кодта уый. Министерство внутренних дел заинтересовано в развитии, повышении эффективности наших отношений в борьбе с преступностью, особенно в это непростое время, когда проходит специальная военная операция, и в тот момент все западные спецслужбы, украинские националистические все подразделения заинтересованы и нацелены дестабилизировать оперативную обстановку, создать напряженность в обществе, в том числе на межнациональных каких-то вопросах. Поэтому мы только за и будем это развивать, совершенствовать. Только вперед по всем направлениям. Президент Гаглойты Аланы номӕй Хицауады Сӕрдар уазджыты схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй. Указ президента Республики Южная Осетия за заслуги в деле укрепления сотрудничества между правоохранительными органами Республики Южная Осетия и Российской Федерации наградить орденом дружбы Бачурина Сергея Викторовича. Для меня это огромная честь награждать вас таким орденом. Спасибо. Для меня это Уӕрӕсейы Федерацийы Мидхъуыддӕгты министрады Цӕгат Кавказы федералон зылды сӕйраг управленийы сӕргълӕууӕг Сергей Бачурин бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы президент Гаглойты Аланӕн, сӕ архайдӕн сын ахӕм стыр аргъ кӕй скодта, уый тыххӕй. Хотелось бы от себя лично, я уверен, что выражу мнение и присутствующих здесь представителей Министерства внутренних дел Российской Федерации в лице министра внутренних дел по Республике Северная Осетия Алания, выразить слова благодарности и признательности президенту Республики Южная Осетия, ну и вам лично, как руководителю, который здесь сегодня вручал нам эти награды. Уверен, что те задачи, которые стоят перед органами внутренних дел Министерства внутренних дел России, они идентичны и Министерству внутренних дел Республики Южная Осетия, и мы будем их решать на высоком профессиональном уровне. Джусойты Константин уазджыты фӕхуыдта фыццӕгӕм ӕхсӕнадӕмон форуммӕ, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн Хуссар Ирыстоны ацы сентябры мӕйы. Фембӕлды кӕрон дыууӕ фарсы минӕвӕрттӕ ноджыдӕр ма иу хатт банысан кодтой, ӕнгом ӕмкуысткӕнынадмӕ цӕттӕ кӕй сты, уый. Фембӕлды ма хайад райстой Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов, Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министртӕ Мамиты Эрислав ӕмӕ Демьян Лаптев. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къордӕн ног казармӕйӕн бӕстыхӕйттӕ аразыны процесс райдыдта ивгъуыд къуыри. Казармӕтӕ амад ӕрцӕудзысты гъӕдджын арӕзтадон ӕрмӕджытӕй иууыл раззагондӕр технологиты руаджы. Бӕстыхӕйтты арӕзтады домдӕуы, цӕмӕй ӕппӕт ӕмбӕлон домӕнтӕ ӕмӕ ӕдасдзинады стандарттӕ хынцыд ӕрцӕуой. Арӕзтад цӕуы президент Гаглойты Аланы хицӕн барамындмӕ гӕсгӕ. Кусджытӕ ӕрывнӕлдтой арӕзтадӕн бындур ӕвӕрынмӕ. Ацы аз апрелы мӕйы президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд кӕм уӕвынад кӕны, уый. Ӕмӕ бахӕс кодта, цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ ӕрывналой йӕ арӕзтадмӕ. Стекомӕ срасчет кӕнӕм, не сплан кӕнӕм, цӕмӕй полноценный чапах услуги саразӕм. Къазармайы бӕстыхай уыдзӕн дыууӕуӕладзыгон. Уый арӕзт ӕрцӕудзӕн бӕрзонд гъӕдджын ӕрмӕджытӕй ӕмӕ технологитӕм гӕсгӕ. Объект дзуапп дӕтдзӕн сфидаргонд нормӕтӕн ӕмӕ ӕдасдзинады стандарттӕн. Ацы хъуыддаг фадат ратдзӕн службӕ ӕххӕст кӕнынӕн ӕмӕ сӕрмагонд сконды улӕфтӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртӕ саразынӕн, банысан кодта милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды командир. Казармайы проект у дыууӕ этажы уыдзӕнис. Цыппар ротӕ нӕгъӕлджын ис ма иу ротӕ мидӕг 60 адӕймаг, то есть 240 адӕймагӕн уыдзӕнис. Дыууӕ казармаджы бынӕй уыдзӕнис, дыууӕ таджы уӕлейӕ уыдзӕнис. Уыдзӕни маджы хицӕн оружейкӕтӕ ӕмӕ душтӕ. Министрӕн бахӕс кодта Хасановичмӕ, министр башанч мӕхимӕ дӕр связывался фӕжурын байдайч, кӕд исты уӕл хицауадӕй дӕр загътой, кӕд исты тормоз кӕна, иу гыццылдӕр комкоммӕ нӕхимӕ фӕжурут ма. Хуыцау ма куыст сӕрмӕ нӕ фундамент ныккалдтой, ӕцӕгӕн фундамент куы ныккалой, кӕронмӕ хъӕбӕрӕй дуӕрттӕ бонӕй хъӕлджынимӕ уже блоктӕ ӕвӕрын райдайджысты. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды командир Гӕбӕраты Алимӕ куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ бӕстыхай хъуамӕ арӕзт фӕуа цыбыр ӕмгъуыдмӕ ӕмӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕуа ацы азы фӕудмӕ. Куыд нын загътой, уымӕ гӕсгӕ нын афтӕ загътой, что сентябрь, октябрьмӕ кришайбен фӕуыдзӕнис мӕсты, Хуыцауы фӕрсы денамонамӕ, ӕвӕццӕгӕн, нын открытый уыдзӕнис. Куыд ӕй зонӕм, ма куыд план кӕны Хуыцауы фӕрсы джабӕхӕммӕ, ахӕм хъуыдыйыл, ахӕм ӕцӕм исты денамонамӕ куы мӕнӕ ныссӕттӕ иуылдӕр. Казарматимӕ проблема нын нал уыдзӕнис. Мӕнӕн нашы казарма арӕзт куы рцӕуа, уӕд нын казарма проблема у, уже кӕй сӕрӕн бунтӕн скъуыдджаг, ничуал нын уыдзӕнис. Гӕбӕраты Алим бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы къухдариуӕгадӕн дӕлхайы проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕнынмӕ ахӕм лӕмбынӕг хъусдарды тыххӕй. Стыр бузныг сын зӕгъын, фыццаджыдӕр президентӕн, стӕй та кӕмӕн бахӕс кодта, уыдонӕн. Хӕстӕй фӕстӕмӕ нын нӕхи казарма никуал уыди. Ӕрма хӕсты фӕстӕ нӕ казарма лум Октябрьский уынгы сымбӕлдимӕ нал базыдис ӕмӕ адӕмы даиккой. Мӕ палаткӕты фӕсардыстӕм, уым чидӕр рӕстӕг, стӕй нӕ солнечный ма кодтой, уым дӕр ма афтӕ пырх корпустӕ фарстам нӕхӕдӕг. Стӕй нӕ ардӕм ӕркодтой, ардӕм ӕрцыдыстӕм, ваше здание, залӕн ваше здание. Мӕ хӕм рӕстӕгмӕ дӕм, рӕстӕгмӕ дӕм, фӕлӕ хӕм баззадыстӕм абоны боны онг. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды кусджытӕ бирӕ азтӕ сӕ службӕ ӕххӕст кодтой спортивон залы, кӕцыйы рацарӕзтой казармамӕ. Ныр ног бӕстыхаймӕ рахизыны фӕстӕ ссӕрибар уыдзӕн спортивон зал дӕр, ӕмӕ ӕфсӕддонтӕн фадат уыдзӕн физикон цӕттӕдзинадӕй ӕмбӕлон уавӕрты архайынӕн. Уыцы бынат къазарма кӕй сӕ бон, уый тыххӕй нын залӕн дӕр ис проблемӕтӕ. Зал дӕр нӕхӕдӕг нӕхи фӕрӕзтӕй сисын байдайӕм, уӕлӕ Московскийы нын ис борцовский зал, дӕлӕ спортскъолайы та футбольный зал райстам. Афтӕ зымӕгы нын фадат куы нӕ вӕййы погодӕйы тыххӕй, уӕд уырдӕм ӕрчъиан байдайӕм. Эрын нын ас къазарма куы сырӕза, уӕд уже нын зал дӕр сӕрибар кӕны ӕмӕ уже нӕхи зал дӕр уже немӕ нын баныфс ӕвӕрдтой, уӕртӕ уым та пъолӕй саразын, гыццыл мини-пъолӕ. Уже нын бирӕ ӕнцондӕр уыдзӕнис. Бӕстыхайы арӕзтады рӕстӕджы хынцыд хъуамӕ ӕрцӕуа ӕппӕт дӕр, цӕмӕй фидӕны сӕрмагонд дӕлхайы сӕрмагонд скондӕн ам уа ӕнцонвадӕттӕ ӕмӕ сын уавӕртӕ арӕзт ӕрцӕуой ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл. Уымӕ гӕсгӕ бӕстыхайы арӕзтады нывӕз сфидаргонд ӕрцыд милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды къухдариуӕгады фӕндтӕ хынцгӕйӕ. Объекты фӕзуат иумиаг сисгӕ у 480 квадратон метры. Къазармайы арӕзтадӕн фӕрӕзтӕ рахицӕнгонд ӕрцӕудзысты республикӕйы бюджетӕй. Республикӕйы бирӕпрофилон медицинон центры хъуамӕ цадӕггай сноггонд ӕрцӕуа кадрты сконд. Медицинон уагдоны директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ ам хӕрзӕрӕджы кусынмӕ ноджыдӕр ӕрывнӕлдтой дыууӕ ӕвзонг дохтыры. Центры кадрон политикӕ куыд хъусын кӕны, йӕ къухдариуӕгад конд цӕуы архайгӕ закъондӕттынады фӕлгӕтты. Ӕмӕ ма уыимӕ иумӕ хынцы пенсион кары чи бацыд, уыцы специалистты бартӕ дӕр. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры дохтыртӕ фӕфылдӕр сты ӕвзонг специалисттӕй. Ныры онг уал медицинон организацимӕ кусынмӕ ӕрбацыдысты дыууӕ ӕвзонг бӕрзонд квалификацийы дохтыры. Уыдон ныридӕгӕн дӕр ӕрӕвнӕлдтой сӕ куыстмӕ. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры директор Джиоты Луиза куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ рынчындон цӕттӕ у дӕсгай ӕвзонг кадртӕ райсынмӕ. Я вчера приняла уже, значит, молодого реаниматолога, который приехал из Питера после ординатуры. 3 месяца назад мы приняли еще одного реаниматолога, очень грамотного. У нас есть уже такая тенденция, что мы заключаем с пенсионерами 70 плюс срочные трудовые договора. А срочные трудовые договоры – это такие же совершенно законные отношения. Каждому медработнику вручили трудовой договор, который он обязан подписать и подписывает на добровольной основе. И только один договор срочно не был подписан, остальные были подписаны. 70 плюс мы заключаем договора на один год, а 80 плюс мы заключили договора срочные на полгода, которые закончились 30 июня 2025 года. Соответственно, мы им выдали приказы об увольнении. Джиоты Луиза куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ацы фӕндон дзуапп дӕтты архайгӕ закъонӕн ӕмӕ куысты уагӕвӕрдты нормӕтӕн. Процесс цӕуы нывӕзтмӕ гӕсгӕ, кусджыты бартӕ ӕнӕфехалгӕйӕ. Медицинон кусджыты, кӕцытӕ сӕ цард снывонд кодтой ацы хӕрзиуӕгон хъуыддагӕн, фӕндараст кӕнынц бузныджы ныхӕстимӕ. Медицинӕйы къабазы кусгӕ уыдон сӕ цард фервӕзын кодтой бирӕ адӕмӕн. Ныр сын сӕ традицитӕ адарддӕр кӕндзысты ӕвзонг специалисттӕ. Мы с удовольствием ждем молодых специалистов, у которых знания обширные, более такие, значит, современные, владеют, ну, новейшей технологией. И нам нужны новые кадры в медицине, чтобы наше качество медицинской помощи тоже улучшилось. Уӕлдай ма Джиоты Луиза куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ кадртӕ фӕивын ахъаз кӕны нырыккон медицинон технологитӕ ӕмӕ практикӕтӕ ныббиноныг кӕнынӕн. Не мбӕстаг зындгонд классикон музыканттӕ Тадтаты Анна ӕмӕ Григори Козаты Аннӕимӕ иумӕ ивгъуыд къуыри радтой стыр концерт паддзахадон драмон театры. Концертыл цхинвайлаг сценӕмӕкӕсджытӕ куыд алкӕцы ӕнгӕс культурон мадзалы дӕр фембӕлдысты райзӕрдӕйӕ. Музыканттӕ та банысан кодтой, уӕлдай ӕхсызгон сын кӕй у райгуырӕн зӕххыл концерт раттыны фадат. Паддзахадон драмон театры сценӕйыл сӕ арӕхстдзинад аивӕй равдыстой хо ӕмӕ ӕфсымӕр курдиатджын музыканттӕ Тадтаты Григори ӕмӕ Анна. Уыдонӕн ныридӕгӕн дӕр стыр кад кӕнынц классикон музыкӕйы дунейы. Григори у Мариинаг театры солист ӕмӕ Санкт-Петербургаг губернаторон оркестры сӕйраг дирижер. Анна та у Мариинаг театры ӕвзонг оперон зарӕггӕнджыты ахуыргӕнӕг. Хуссар Ирыстоны хо ӕмӕ ӕфсымӕр сценӕмӕкӕсджытӕн балӕвар кодтой ӕцӕг бӕрӕгбон. Концерты хӕрдзы дыууӕ хайыл хъуыстысты, сӕрыстыр кӕмӕй стӕм, уыцы классикон уацмыстӕй райдайгӕ суанг зындгонд кинофильмты зӕрдӕмӕ хъаргӕ мелодитӕ. Фыццаг хай конд уыд классикон музыкӕ, райхъуыстысты Рахманиновы уацмыстӕ, Прокофьевы композицитӕ. Концерт байгом Сергей Прокофьевы скрипкӕ ӕмӕ фортепианойы фондз мелодийӕ. Программӕйы алкӕцы номырыл дӕр сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмбӕлдысты стыр къухӕмдзӕгъдимӕ ӕмӕ бравойы хъӕртимӕ. Музыкалон изӕры ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ барухс кодта кадджын ӕхсӕнадӕмон конкурсты уӕлахиздзау Козаты Анна дӕр. Концерты дыккаг хайы зал аныгъуылд романтикӕ ӕмӕ драмӕйы атмосферӕйы. Ромео ӕмӕ Джульеттӕйы мелодитӕ, уарзондзинады цагъайрагӕй, зӕрдӕмӕхъаргӕ темӕтӕ, кӕцытӕ дзурӕг сты адӕймаджы вазыгджын ахастыты фӕдыл. Ферохгӕнӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм ӕндӕр мелодитӕ дзы нын кодтой ирд тӕлмӕнтӕ ӕмӕ уарзон фильмты фӕдыл мысинӕгтӕ. Концерты фӕуды артисттӕн дидинтӕ балӕвар кодтой республикӕйы президент Гаглойты Аланы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметовы номӕй. Уымӕй уӕлдай ма артисттӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты культурӕйы министрады номӕй бузныджы фыстӕджытӕ дӕр. Ашы бон ушы фадат ницы мӕ сымахмӕ нӕм уӕ ӕмзӕрдгӕтӕ хъусӕм. И для вас специально мы сыграем произведение, которое мы заканчиваем каждый наш концерт. Массовое размышление из оперы «Таис». Концерты фӕстӕ Тадтаты Григори ӕмӕ Анна рӕстӕг ссардтой нӕ исӕн къордимӕ аныхас кӕнынӕн. Уыдон банысан кодтой, зӕгъгӕ, уӕлдай стырдӕр аргъ кӕнынц райгуырӕн бӕстӕйы сӕ арӕхстдзинад равдисынӕн. Я чрезвычайно рад тому факту, что за столь короткий промежуток времени нам удалось увидеть в этом концертном зале театра полный зал зрителей. Я, конечно же, благодарю Министерство культуры в лице Радмилы Филипповны Дзагоевой, Фатимы Алборовой, Анны Гасевой, которые помогли нам набрать нашу дорогую публику. И я удивился, что ни одного шороха, ни одного шепота во время исполнения я не услышал. Зато в конце каждого номера публика одаривала нас яркими, жаркими аплодисментами, за что я еще раз благодарю стыр бузныг уын, кӕй нӕм ӕрбазыдыстут, стыр бузныг уӕ зӕрдӕтӕ уӕ ӕмзагъдгӕтӕ нын кӕй балӕвар кодтат. Мӕ офтауӕм кӕсы Хуыцауӕн бузныг ӕмӕ офтӕ фӕнды, цӕмӕй фылдӕрӕй-фылдӕр хатарӕхӕй-арӕхдӕр иу ӕрсӕм Чъребамӕ не мбӕлттимӕ, нӕ хорз музыканттимӕ, кӕстӕ уже ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, кӕд ӕрсӕвджысты ӕмӕ уыдон дӕр кӕд балӕвар кӕнджысты сӕ аивад Ирыстоны публикӕйӕн. По поводу осетинской публики хотелось бы поблагодарить всех за такое внимание, за быструю вот отзывчивость, за то, что все смогли найти время и прийти. Это просто бесценно, это огромная честь для нас, и это невероятно вдохновляет. Мы счастливы. Мы счастливы, что столько людей разделили с нами этот вечер. Камерон классикон музыкӕйы изӕр арф фӕд ныууагъта сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕты. Прекрасный концерт, нам очень нравится исполнение Григория и Анны. Я не представляю, как можно упустить такую возможность и не прийти на их концерт. Мы очень гордимся, что у нас есть такие соотечественники. Спасибо им большое. Сӕ дзӕбӕх зонын, мӕ мӕ къухы хъомыл кодтой Санкт-Петербургы. Йӕ сӕ фыд у мӕ хӕлар. Вот. Мӕ арӕх кӕрӕдзимӕ цыдыстӕм. Тынг байрӕзтысты, сырӕзтысты уже. Вот. Тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ. Тынг сложный партиятӕ сӕгъдынц, мӕ сӕ тынг уӕлиау сӕ исполнение у тынг уӕлиау. Нам все очень понравилось. Я слушала просто с замиранием духа. У меня ребенок, дочь сидела, тоже глаз не сводила, наслаждалась музыкой. Очень шикарный голос у девушки, которая поет. В общем, нам все очень нравится. Тадтаты Григорий ӕмӕ Аннайы концерт ӕнӕферохгӕнгӕ цау ссис республикӕйы культурон царды. Не взонг боксертӕ куыд Хуссар Ирыстон минӕвӕрттӕ ирон тырысаимӕ Беларусы уагъд ӕхсӕнадӕмон турниры хайад райсгӕйӕ рамбылдтой дыууӕ сыгъзӕрин майданы. Фӕстӕмӕ сӕрыздӕхты фӕстӕ ӕвзонг спортсментыл ӕмӕ сӕ чи цӕттӕ кӕны, уыцы тренерты фӕхуыдтой ӕвзонгадон политикӕ ӕмӕ спорты комитетмӕ, цыран сын загъдӕуыд зӕрдӕбын бузныджы ныхӕстӕ. Хуссарирыстойнаг спортсментӕ дыууӕ сыгъзӕрин майданы рамбылдтой Белоруссийы уагъдцӕуӕг ӕртыккӕгӕм республикон гом турниры боксӕй. Уӕлахиздзаутӕ абон фӕхуыдтой ӕмӕ сын арфӕйы ныхӕстӕ дзырдтой фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты. Боксертӕн ӕмӕ сӕ тренертӕн арфӕ ракодта комитеты сӕрдар Гасситы Сослан. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, спортсментӕ равдыстой стыр ӕмӕ республикӕйӕн нысаниуӕгджын ӕнтыст. Уӕлдай стырдӕр сӕрыстырдзинад сывзӕрын кӕны уый, ӕмӕ ахӕм егъау ерысты сӕдӕгай адӕймӕгтӕ кӕй хъусынц Хуссар Ирыстоны гимн, кӕй уынынц нӕ паддзахадон тырыса. Тынг ӕхсызгон у ахӕм курдиатджын фӕсивӕдӕн кӕй ис. Стыр бузныг Ирыстонӕн ахӕм кад ӕмӕ ахӕм ном кӕй скодтат, уый тыххӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг хатт нӕ исӕм дунеон ерысты хайад, фӕлӕ Хуссар Ирыстоны гимн тырыса куыд хӕдбар паддзахад, афтӕ хъыгагӕн стӕм хатт райсӕм байдӕм хайад. Мӕ уый мӕймарджыгӕн махӕн у тынг стыр ӕнтыст, ахӕм дунеон ерысты хайад кӕй райстам Хуссар Ирыстоны номӕй. Мӕн стыр бузныг сымахӕн дӕр уӕ фыдӕбоны тыххӕй, уӕ куысты тыххӕй, ӕмбарӕм кӕстӕртимӕ кусын ӕнцон нӕу. Кӕстӕртимӕ кусгӕйӕ кусӕм Ирыстоны сомбоныл. Бузныгы ныхӕстӕм ма фӕнды зӕгъӕм ноджы нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланӕн дӕр, уый тыххӕй мӕнӕн хонӕн гӕххӕтт куы ссыдис, уӕд ын нӕ хъуыды куы загътам, уӕд нӕ ӕрдӕг зӕрдӕйы бамбӕрста. Чызгӕн нӕ фарсмӕ куыннӕ балӕууыдаид, уӕд абон ацы ӕнтыст ма сывӕллон хистӕр нӕ уыдаид. Фӕсивӕды хъуыддӕгты ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Гасситы Сослан спортсментӕ ӕмӕ сӕ тренерты схорзӕхджын кодта грамотатӕй спорты ахӕм стыр ӕнтыстыты тыххӕй. Сӕрмагондӕй бацӕттӕгонд программӕтӕн ис сӕхи фӕстиуджытӕ. Боксерты тренертӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, уый у бирӕ рӕстӕджы стыр куысты фӕстиуӕгӕн, кӕцыйы алчи нӕ бафӕразы. Фӕлӕ ӕвзонг боксертӕ ныр цалдӕр хатты фӕд-фӕдыл равдыстой хорз фӕстиуджытӕ. Сывӕллӕттӕн иуылдӕр стыр бузныг, сӕхи тынг дзӕбӕх равдыстой. Уӕззау хылтӕ сӕм ӕрхаудта, фӕлӕ достойнаджы рахызтысты иуылдӕр. Были Казахстан. Казахстанӕн например, здесь дыууӕ адӕймаги уыди победитель первенства Азии, иннӕ финалист первенства Азиатских игр сейчас. Уӕрӕсейы уыди авд регион, мӕджы Ингушетиян уыди дыууӕ адӕймаги, уыди финалист России, иннӕ та победитель первенства Европы сейчас. Цхуырбаты Давид профессионалон спортӕй архайын райдыдта ӕрӕджы. Уый спорты ацы хуызмӕ бацымыдис кодта Гасситы Мураты ӕмӕ Александр Усикы тохмӕ куы бакаст, уый фӕстӕ. Ӕмӕ ныр 6 азы фӕстӕ Давид йӕхӕдӕг дӕр рамбылдта сыгъзӕрин майдан. Мӕ соперник иуылдӕр дзӕбӕх, фӕлӕ сами мӕнмӕ куыд фӕкасти, афтӕ уыдис. Уыди полуфинал ӕмӕ финал. Финал фыццаг номер уыди Белоруссия. Мӕ афтӕ тыхсгӕ нӕ кодтон, просто ӕз зыдтон сӕ куыстмӕ поставление задача ше нхъӕ саразын ӕз соперникы ныхмӕ. Тренер дӕр мӕ баххуыс кодта. Баххуыс ӕмӕ нӕ задача выполнять кодтам. Гӕбӕраты Алимы куы бафарстам, зӕгъгӕ, йӕ ныхмӕлӕуджытӕн куыд аргъ кӕны, уӕд сдзуапп кодта, тохты рӕстӕджы кӕй сӕмбӕлд хицӕн бӕстӕтӕй тыхджын боксертимӕ. Мӕн ӕртӕ хылы уыди, мӕ ӕртӕ соперник дӕр уыдысты тыхджын. Зындӕр мын уыдис полуфинальный хыл, уыдис уырыссаг, мӕ аивын уыди зындӕр. Фӕлӕ финалмӕ куы ахизай, уӕд уже хъӕуы дӕр амбулын, уый тыххӕй ӕнӕхъӕн республикӕ кӕсынчмӕ тынг ответственность у. Ерысты ноджыдӕр ма иу хайадисӕг Джиоты Мурат финалмӕ нӕ бахӕццӕ, фӕлӕ йӕ тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ уый равдыста хорз фӕстиуджытӕ. Ныр уый кусдзӕн йӕ рӕдыдтытӕ рараст кӕныныл ӕмӕ йӕхи цӕттӕ кӕндзӕн ӕндӕр ерысты хайад райсынмӕ. Из соперников самым трудным был, наверное, второй соперник, потому что это был первый номер Белоруссии сборной, мастер спорта. Они готовятся сейчас на первенство Европы. Поэтому труднее всего было с ним. Боксерты цӕттӕдзинады ӕмвӕзад кӕндзӕн бӕрзонддӕр, цӕмӕй фыдыбӕстӕйон боксы кад сисой ноджы уӕлдӕр, банысан кодтой фембӕлды кӕрон тренертӕ. Информацион рауагъды фӕлгӕст кӕронмӕ бахӕццӕ. Хӕрзизӕр.